naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko unabona ogukina kwa maguri y'ebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koirananse imeyense ya Kenya nigo tugukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ari ase chichiro cheito ebinto ebiasera ase chichiro cheito nabo tugutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinkebiria orachikwe manya na gukwanira asumurubirio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo nakibakwenana ebinto koru chinse chiri cheisiko nagotekeraga ase enseito ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyicyamambia imeya Ndizi TV ense yobonchoreria ase gati yaito ntubwata abantu bari no barema n'abantabwa mbabwata magani yabo mbabwate byewa mbasomete naboigo mbatagitama baga asemeremo nakubwatisuwa asubugima bwokera lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkelikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyoge kogera asumurubirio bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abari no bolema ayekwarorire bagotenga kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima imeya Ndizi TV omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eliobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echo chira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikerundekerene negokorentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukegima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi Ndizi TV obwensu bw'omugusi wakire bya AMISI wakire bya na kiwa kirire igana bwirenga na bole ro yarenge nga na kwa kora kirega kwa soma igongwani na wele bya kwara yana kwinchire yo myoko yana good morning ndebye kabisa omwancho murigireria karibu sana imeyo morobiro bw'ENSAKIA mambi yabono bwakire na kikwabokira ndose aso tutangira tekoro no moro bw'ENSAKIA imeya Ndizi TV bwansu bw'omugusi twakoriganiria se amagoko abere bunere botambe no torega igakwenekia buna twanyare ko batogochaka rituko amonae twariro sakigima na kweneka ngatonyare ko batokoboke good morning bwakire ngai ogende tukoba
gukubate meruberi ya ito ya Ndizi TV anene emambia yabono to kwarigania erinde onyare kobago kwenekia kwanyara kobago sanga amo na intwe emambia yabono lituko nelia Jumanne lituko nelia Jumanne emambia yabono mwanchu murigiria uneko babutambe Jumanne ko chitolito kwanira igoro ya obochenu bwaitu bole bwengenje sana kegima obochenu na bwobonda chorigi gayo muntu bobochenu go kwana igoro ya appetite squeeze appetite ya nerens goragero kimesanya ya mayoka oh kabisa yaranga sentunde agatatongo sangatule amono maganyo itoyo kunyara ko babona into ime studio to gendare to skare chinga kutoranyara ko to semene twensi aso bwamo bunere utambe bwo to tengo murobeli obwensakia ni gotogana to ko to kwerobele kigima na kwenekia unatonyera ko bato go semya na boigo gokomanya nage kogera kira litko ntugoreta tole abageni baito babwate omanyi hase kirenge yo kwenekia unabanyare ko bawo komanya na go semya emambe yebono Joshua utanero kweneka chibicha amoneri gichago chira senchiro bikero letana ko JOSPHAT AMISI edetana ne DORCAS KEMUMA kwariga ni bena mashabiki tukor chinsemo chonsi cherongo rwa Gusii batenga karibu tuchake asenchira ya bene asandos mwabita bono seme yo morobiro bwensakia erinde tunyawo chaka na kumanya ninki kigendete asensi to ya Kenya na leire amurikire asama gazeti na boigo asensemo iyo bochenu kingesekerike mwere tuchukonyora mogenito Elizabeth Nyabicha oyora chigo kwanira igoro yendwali iyo borere bwa kansa buna mumanyete omotenyo motangani kera omwaka nigo koba omotenyo bwokoraria abene igoro ye endwali ya kansa eyaberege go chanda goseke ko abokongo abasubati anene ase orogongoro ito rwa Kenya naboiga asense ngima naboiga endwali ya kansa mwanchu muriganigo ere namba inye ase obo amaroira ali aberega koira amagima y'abantu mono asense ngima igobono tochuko kwanira amange na koire bono nga yani ekerege ko ekyagaso yekogera oganyenga go ikachinsa chiri yemone nusu chinga kitora chigosangamo no mogenito no tore live gwetera se mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital no tole YouTube Ndizi TV News na gwetera se website yetu ya www.ndizitv.net gwetera se SMS gotunyora na namba ya 0792192834 0921922834 inere mwanchu buri namba ogosanga ekerengerero 92 igobono asemambi yabono so ibabire batatu gwetera se namba yo beka SMS yawo yabene edunyago chaka na gosanga kena mbale batara manyangane buakire bono basoyime batulengo asenchira yabene ende bamanya ninki kigendete Ndizi TV no tawatetinga imere yo murwensakia no romorugweka ogo kumanya ninki kigendete ime ya Gusii amono ngo rwensi etu ya Kenya kiagera bona manga AMISI atikire manga nyara ko baga gwataka kurigoro gwikira bono mambia banda ndo ateva chingwana ha mulikuwa wapi korona kimwaroje Muraiweze Daktari William Ruto ajira tokoba komera na amoneti mwingima ya abana jose yensamelia ya judiciary asenyumba yobora ya State House waliketi pale vizuri kabisa na ndio asibalenge closed door meeting kwa yani AMISI toka ni hiyo waralia karasuka kando ngwana na tole statement kwa taito linki to akwana nyomba chonsi chobora lichi arutere tu statement gwetera se mitandao lirube atabwa yande tu agosoletiga tutege toba summary toko ba main points choka kegara chika kichinde kera tokora abali baga mwasoa ase chimeeting echi sometimes ngorumore na magana aliza kwanetio this time round itoko babanga tutawapanga alright emambia baro mwancho muri ngati ali mange anare ko bakorekana kolende ndogenda ko batoko nyamo urekera asenchire bo ikiranu ase ubogatagati bwe stage yenene ya bosongo DORCAS abanga nambara bakorega singiye no ibono mambia baravuo baikiralia ne kitamos nebibuyu bali bagwetira ngori yes nambali ya bagweti pake kawa na mandazi tindi kumasa ngape bawusika mandazi no bali bamanyete nga mambio bokendo buno bense kende seteiga omogendi uria omokonyi bomogendia kapito onyorire gitako onyorire kenda kurtamono nanda kamisi kwa ramasha wa ikabosongo yes tori etikende nje obokendo kubwa ko rukero kago tirimbo kabwa gwakire
na ikwanyorere kombe kya ukirunguri wachakira rituko turi gusukara umaite narora bakoni nonye mpaka bari gari mumenyete gari gogosonge kunya kubanga ngora abokore toro kombe uchigaliro nguri ngiye kebisa nguri kegusi no maite nguri kegusi DORCAS yo bori ni matengo yo bori na maemba iga yes eburuka diri yiga na interact na oyomo bobangina baria onte bya misi no gwetoma tari kasi raisi akasinte yo raisi amisi tiga bantu betume actually ni mayetenga emirobere no kurakoreria mosubati usino mongina stengo erie kungumurikira abangina usaba subati bali bagwetuma ono bunabu mongina bonoria ondo chenga nabo tubwana tumumurekere kigima agonta inga chinsa 10 ere echaya ire amatega bechi tamosi iria ya machani iria maembe yebwate skali yetabwate skali erongori na kiregento emesa yaye atandasite byiga pona nara bagendi gari babigitera ini ayogocha namba le bakweka bakamara bwana rukonya liro bwana buna mbona mambiga nero ngori amisi wana ko tanga ranchi kitema ito seranchi ningi oda ye producer ngarera doire mpaka saa 4 no ento ukolero murobiri saa 3 tatora extend no 1 hour kera nto igwe tanga tobate chingo kabisa chinguru chiroro abangire buna akweto kwatenga ongole sana semire mingia emiyama okora yokana kinga mwaikira nirie amaganiyo yabande amaite kunukira amagani yabande bari batanyora chinsa koruchinka cyabo cyokonyora none karungoria kwa gachako banyorire gwetera asino igo ne gasengi yaso gwetema yenderera igo kabisa ende tunyale kwa gacha enseto ya Kenya nabo igo no nyambari ba ko ene kinga barigiri chinchuwe chibinte batari omugaso mu gimamisi batari raisi manye bari na baibuli babantu abana babantu bagwetoma maite ngora chinsa njiro bantu barokonyera baterino ibechigari bakora abauchara nenchera ketenga soka karuma ya teribuya ya teri omaite okorigeria omonto gwetwekire bese ni eribaka obandikire omonto agotari kabisa agotari yani egasi imokora nengia kiro omonto ni gakora egasi kwene kinga onyorira ganta goswera nyomba ando bana butunyara ko batoko ba maskani amaskani abene bakoniga bakoeresiraye manye dalasi muguri ntuwe yuri dalasi muguri biskuti na boko imukio ne kubata banaka ndo chikoba ngati ndikuri wala sana yo mubuko no bwate no shilingi 20 umaite 20 yago ikomi yago nera ko mukonyera nyara ko bakuriye school fees kabisa esikumanya ikomi atetere oko nirige tamtam ogurege tamtam irera abana ka yani tosira no kuno gosira na tali lazima tenga nche 20 bibi kona koni kuga para timbi tageti no umaite abana bantu betomire abantu bona mbaye barabasalie DORCAS abange abantu bagutumia shortcut kwenyorere enibo yes abasaye bona bebunde to burangeti membateti wakubokendo agona kobori na ki umugaso bari resiko ga kisika nakinoje ne yaengire of course mbara bakwira opportunity ngeko yenkaiga bari bagenda to bagwetoma bamnyoka amaburi gari bakoni gari akoranga keke kwanza basibatenga kimuga zigete embura abatari tare no kugoro kugichogore liburi nando konyoro berege to mwana misi umwana goturu ayo bwetube anyway mambia bono para na bali baro enkiriga kawa chungu gari kwanyora naye kwa siba abantu muna bwe katoba omoyo ndi banyale kogendera ase mirimo yabo emiya abarundi abechikari bina botambe bwe katoba inyore kyagaro mete amisi tobuke none tukimambi gatonyore stage eri yabo songo mete mnerendene ekaugete kenekeyo galiteyo ondeteyo twarorero bororo ensegotene anyway mambia bono congratulations aba kori emiremo korwa sector yobosombi ime ya omochobosongo na bige county yetu Kisii Nyamira na kweneke bona mogerete amone mirobire ino ya kerari tuko okongo mosomo nyetenero muteneri bwa bakori emiremo wa sector yobosombi me county ya Kisii atabanga AMISI mwakoyo part of the new year resolution okweneke bona obwererania na umuruburi bo basombi obugatagatu mu cyobosongo nyare ko basenjire bwikirano ko make sure nga none bari bago cyari ngo bara identified mata serikali yabigete amangana ali uniform aliyo komanya nga oyo kweli oliongo seroli oli no murundia
mete ko begete uniform ngana bo kumanyikana AMISI nabo igo ngo yani nkorente nkobere bwango sana konyora ko kiagera abantu mbale konyora to korwase kisabari ao twachire nemizigo monto munyoka gucyana kamnyoka to gucyare kumanya ngori no murundi taso aburukana asa abantu kati asirire uti none nabo kweba none mesige gali nabo kweba kabisa nabo kweba okuri watanga yaya omugandi naroro omwingiga ubike na AMISI Ndizi TV Kobegete uniform igana iga kakoteba sako yaye neye warora bona nabeko baraisi korotota musigo buno yose AMISI kerengana umuwaziri omukuru Matiang'i arentengana yogo cinci kigali cye school ngane yo ekango kisana omete ko gotene inega aboro cinge ne gali school ekali kurukuru mutuga to monto yoranye ceginchira yani negento okorusese kikale kiga korusi kikale cye skuru kokore nanye byasara binde byobosari yani buya sana iyo enkoretero watarne kanaga tie kikale cyo bosombi cya kawaida amone cye skuru atanga or yelo skuru tata kikaimukera gatana na kienchera twagete ebasi ya iterangi ewaterangi ye skuru for example ye uniform nakina ndako totebito yake yelo bakare murunganira kininche asenje kero muntu wachire wanchiranga igambuya next abali mbona babeke uniform chia yero une bota ye andro jinga onere yero iga nonya abarali babeko batanga no murali ego mukomora town igali abarali bosi ipi mense ya Kenya bakobeka chibota iche yero umete ayensa moyo bochenwe nabo bwate uniform yayi yes abibwate chinse moyo gose chigasinjira aho chibwate uniform cha unatwata biransa moyo Burundi babwate chindege gali ngorole bakobeke uniform yabo buya abantu bali bemeri yaro baro chinkobeka bale buya nyagitali gocha aba bakorigeria abaroire abarendi chinse babwate bakiri bono chinse monchire chatigere doche nabana bali mu abaraliga abarabeke nyuma abarali batarabeka n'abarimu abanafunzi kwanza barabeka be university nakiyoko nchalenga abukale lakini bakatarusi hero my dress my choice your dress your choice alafu school university yamo ya county ya Meru I think ni Kenya Methodist njaje teneri chiko ngakigetiga nyaka mwaka oetirega agotebanga ase school into tugochakya bene morobiro bwechi uniform cyanga cyabene kina cyo kubeka gocha amangana ya AMISI gocha obegete egeti t-shirt kerigire Ndizi tutageti asano tutageti mukubwa Shabana chance tutageti anonye bako okorosi tukiyawo mbabwate kirengeri timeti ngaki nchembwatiriri manya ngai yachitege kero na se narenge abukare mbabwate emyaka ya magamba bwate uniform na ande ketwa rweto na tigintu atigeti bagochakya boiranie magana ye uniform bono goikira boni gati meti ngamba achite bakachimotwe babeke uniform rinde ngai tugutumia beseri ya help ikara ya chiro maite no kwene kinga tonyera kwa watu kugora chiganjwa ya tuwa soka buya kegima ebase yute go tanta so ko gore ganjo chire kanisa ande konyorega nori kwaye kanisa uniform konya inyora koru class 1 class 8 uniform form 1 form 4 uniform ande college uniform DORCAS nande bo wasemere mo uniform tosemere me uniform and maybe you department me whatever maybe okorara airport kokorore ase sector bosombi bado ne uniform kabisa tigango to freedom yeito ase university na eni boyao oko university ngoragara university asokorosi uniform wecho supply wa introduce bana bakoru university bospe kwani nere yo katobwata university renga chire Kenya ana waisinduete yeito ya Kisii University rengi ya mono ngacha gocha gaiga ntamaitinganere tigangenda gusise ito nase myake meke nase myake meke okobeka ntorikora nere eskuru yabanyagitari KMTC right mbali kobeka abange bakobogori baikali kitababekera kabisa abange bakobekera alikekita abange ngombe nabonchera AMISI basa sereti ne yangeri pakana none mwana oli okande skuru akotamani intete gosoma skuru
AMISI ne bwatu bya bwaye ayo ocho boli ne bwatu bya bwaye anyway mbia ko proud yo maite kore omwanafunzi naye ko proud nga yaya yene uniform na ne school nde para ro maite to complicate na bole university na bole school na ke ko ga maite nonye chinga kichinde our dressing code sometimes so kuligire abana baito nonye chinga kibasi kire chi school ba chirenga chira ro maite ko ro mwana kwe bwatuka otantania abantu gali school no mwanafunzi oze mondo kiwe Omeda utabagepada AMISI tokuma ozo mwanafunzi ande bono mpaka liwanjiranga na wanafunzi bali aya ko ekubarule gitege sukuru kiriga bateire bono nche bono raiya yani nchira bawesoka nchira bakweboya ko rwetu kiko tirimboka abakwanye n'umwana omumura awetere kenyosi kirange gali ese sukuru ogingere nchira getobekero bintu binde motugo bichirangi chindiga gwakwa kawo chakaye bono kuvuga nga n'umwana bwe university ko n'umwana omunyaro kumanya gwebo yenchire ndamete enganene yagerenga tokalego kugenda chinchira chimbe abantu bandi bakugera bo mete takumanya ngo KEMUMA no mwana bwe myaka 15 achindagira cyache tokoragera bono twabumba kabisa toichorerana bono okwanyoranga abantu bakagire benga oyoiga oisanira ngana to korete korore kasakatanga abasacha mpia na inumanya kwa mugo support abana chinyaruka ase kirokenda magaria bakira lituko lakini mwancho muligire na rota batanga AMISI onye liye konyarekana tiga abanda boli abasbati bashulikira abana abaiseke ose chinyaruka garagara ke gatanga aya kan jaga challenge sana ma tanda AMISI wono ikira mu kwana nakira onye musacha karo na omngino mwana karoro ingi ngino mwana tali kwimukira mwana amano mwana yenyaruka bagende neronya shopping amugorere amagania aye kiagera na riara nyara ko bakwigore nkoro ya yamutenga mama onye ne binte bitambe byo bocheno nganeti igonganeti chipea no nyisatu lakini bono mwaka gali onde mukiyemo omurutera marie shopping omatenga one yago isani tago ane changanchire chichinke abana banyaruka bagosoka ukwana satu maonga yabo bachokire tawo kote ometukanye mamo mwabainde nera kwenda gale mate maide timbwati yangagete chankeire ngorere bire satu ngorere lakini bona isita kunyara lakini bona meta AMISI getongere kugera ba sacha bande mba kwanchira anda kengana baga chinjikete karati kare mete ngane yuna aranga no ma DORCAS ayone gwatumire ncha AMISI na tumire murugio na matenga genda na umwana nyaruka na koire libukumi wowe mpororo ingo mate bigo kwira no ndetera marisiti so tatiri nkole sabu eri ndorenga balance tikalite musabe AMISI besa nenkongo ekenyorogetika ase ime ya Kisii County na alegwete igankanya abantu bakumana linda ba enkayemo ya mateyemo kunya kumana inga musacho no mukungwa kumbe no ready amo politika inki utakongera bese yengende buyiga ngende ngole ndete lakini oyo igatata getiko twama tugende naye igatubwatani tugore no irenga kwaura na AMISI kwa bageni chacha 40 ndu 40 chiri tindo chobo bororo obo bembori nga change nere ora bageni etigale asori Pato maete na basacha we are exposed. Ntomanya tena ki ngisakonda seduka gete igetabueke igekoguru 220. Lakini sukeduka gete rekando na bongoje gora ase 216. Eminete ngana ase 4 shillings. Ngogora bobemporo musacha gweto mana kwene kenga yaya asagweta. Omateranda basacha mpare bwangu. Mpare connected. Na bagwa kana esi mewutanga yaya igetabu ikarangurira. Akini rende abasacha mpare batari koru, batari kugani kubwatu kebesa no moyo yo muchasa basubatina. Bese yiga gendo ngore gintu gendo ngore morano nyene yanga okobaki yani tari kwamini nga naenda gore yange iri nana kola nyora abande batenga anda ketari yange yo atete ne bese yo atagete aba egente kikagira basacha abande bagotige kigasya bakobana unyo kwa unyo AMISI bakaga ali asedukeriere bachukora obo gogonege ntekebe wato kebesa no moyo yo motigera agenda gore yanga nekiyo kwa ngo abasasha kunyara bago korumaega bogeka abatite basoke yani tari bobe wasoka abana ba ora kini rende ekero munginara mutimo ebesa agende nando meti nande egento kyacha ko bagwango igankirina gosina acha kumanya bwango gasobutukibana nga akera umwana agoreiro yanga na mama kama itintatu mwaboro ebesa ona basanya ko temba bali kwegerera nare nsemeyo
kwa muboli kigima ande kwa irorera gatatu ngokogorera ngomwachi besa kongorera ya to jirende bantomen ndo tware boki gari akiri na bo mugorera na bagota ibado ngina mbwango mwana kweba kero mwana manyitenga mama na ro kongorera botambe lakini ile ya misi mwana tali kweba bwako no mete gento kwa kwareto mwana na bago kwenyoria paka lirolo chenga kemyake yonsi kero kugora igora ni nchuna kiri binte bike ka umongino kanye karo moye agenda akora ki aikirania magani okegera bana baiga ngosoka bali gukwana ama ebintu mbire byanso ni batanyale gukwana asole bakugani basanga no mongina igo Antonia gukwana abasacha twasome irwe mambia bona na DORCAS titonya kubori chinyanya irenga chiko urwe chiro egetunguo irenga ntutwanda toisaranso hoteli gatwabura ninga egari haria chibeserengera goro twakwa nebintu bire binene kabisa ndonya go discussing Airbnb ana bitungo mathanga na tumetomo kungwari chire ngamwe miaka lete bitungo bibere ngana gete kero kende etari gia emambia bono mwancho morigereria egetaseni kia Ndizi TV omurubule bw'ENSAKIA tugenda tukabata naye bune nchira ya moyo gosanga ano kwenekia buna tonyere ko batogo komanya inyora buna erebo tambe nabo gosanga karangari kiago amona intwe goetera se mitandao ya itu ya Facebook Ndizi TV News Digital na otole YouTube Ndizi TV News nabo goetera se website yetu www.ndizitv.net mambia bono enamba ya SMS rera se TV yago nabo gosanga ekarangari kiago amona intwe Jumatano ose Jumanne ya lero litukore gorontu aroche serikali gwetera se wizara yegisemi yanyere ko bigo chaka obotukino bolingole kwenekia una abana abataranyara ko bagoso asekerasi ya kianda korengana na omuriki botambe bwa wizara iyo yegisemi niganyare to ko bakwenekia buna 85% nero ya bana abanyara ko bagoso ase emoroberio bwa kugendera masomo ase kerasi ya kianda lakini none nabo gwetani abana 300,000 chiribu chimi isato yes na bataranyira kwa bagoso form 1 amabuli amanene ali na ki ngaya abana abubale chinga kibono ere wiki ya kabere abana bagenda tukaba bagosoa ase chiskuru amabuli na mange ngaya abana abale agera kogera ko bwatera namone wizara iyo bachano nabo igo aye wizara eliyobole ndibwoime ni go bono kipsang oyoro molike monene ase wizara yichisemi atatanga ngocha kale omorobulio ko bwatera na amona wizara eliyobole ndibwoime gati yabo abagambi nabo igo abadisi gosabadi yo kwaneka banyara ko bagosoa ase binyoroime kobolia nga omorobuli ule serikali obegete bwa emia emo tokonya tanga 100% transition onyale ko bago goikirani gwa ase nchira yobo ikirano DORCAS aya bana bugagete bare abana baiga twabere to kumurikira sana abana bali banyota maximum 350 gochigoro 370 60 na kukonye bakolikibwa sana abana baiga andake mbali banyorete amage amaxi gochakira 340 go chance paka 200 baranyora muntu uko basira umete abantu abange konya kwaligereri ase mitandao ase TV ase radio me wategerere nuko ngabana abana basirirwe AMISI mbali babwata max yayiga bayetete go chigoro lakini aba ba 250 mbara aligererwa ano bagitangyanyaga nabo igona nde bana bange mbarekerwa AMISI yes torore bana bagweso kiboka abana boka abanyene bakolika amasakara batega kinje nkonye naro tabwati nkore yuyo ko mukaiga ali mukirisa kararia etweke mbale batanyale gwesoki bagotenga babwate low service timbatanyale gwesoki yani bakora no busuku abana no bale chinka bana bale binyoroime mbabwati besa serikali neba ya bekitemero berio yogosira abana baiga asugwetira somoroberio ri elimu scholarship na abana chiri bwe 50 nebere emerongo 5 na babere 52,000 na bo serikali yabetege kuru ogosira ababande ngaki ngogo chikubasira na babasirire mbali bakolete buya ababande banywate 301 299 ngaibara ubabe babekire ngogo chiko basira naro cyo munyaruko yomo ase mutandao
musubati oyo moiga kagoteba nganje nkurigia bari bagwete anyale kubasira onde bwensi omaite ngataite tibuya amaene ngane jwe kalenta yani abantu bakanyechingira sana igo bono yani ndo wende kunyura bonsi nturigire ribari amaite nabana ko mwana oyo igo otigire isika igana bwate ekewa gite nabwate okugane kwa basoma lakini atwara abana bagusirwa AMISI naba aba bakiri cy'skuru mbali bayitete kwanza abana babataraeta mbali isiko Balisco emambie bono gwetania abana abumwanchu murigiria nabagenda tukoba bakurigigwa igo abagambi kubaterana neri tukali mutuma gayo muraigwe Dr. William Ruto gotaba maunchorerio ande on sitaranyara kwa korekana ase okorwa school office atabrenga school go serikali nyara kwa ko bwatoka chibesa chiri chikoro capitation fee go just school echigana tukoba chiko ene kiabuna emirobe yakira ituka ase school nyara kwa ko gendrigo balimu abana tibanyara ko bakomende school fees kurenda amagano namangi yes nabo kogende school but before ikira na school maita magana mangi maybe uniform oganire magani abira atatu bikoruto ebitabo na bintu binde umanya ko so class na roche ase school yemo tingonya dorarieta yabe eyanga yoka ebo ye uniform yo AMISI chirwi komena isano turagura ine uniform yoka turagura bintu ebye bikenga chisanduke yogo chikobo braro marangeti turagura yes no maite ngana kera enga kibune yega bune bitebi go chibyakira byatira igoro turagura nde ngaki umwe bori oyo tari kwenyara go chikonyora bokonye achikuikirnya magani bunaye Dolphin Mora, good morning. JOSPHAT, DORCAS, and Joshua, always watching you from diaspora. Is another wonderful day. Our loving God has allowed us to see. Praise the Lord. May I wish my children, parents, friends, and all fans of Ndizi TV, without forgetting my enemies behind, to have a fantastic day. I'm ENSAKIA. Mpaka omwele asante sana Dolphin Mora abungatia amashabiki yale kutubwatia wetera senchira ye mitanda yeto Zipora Nyaboke morning. I'm back. Karibu sana Zipora. Good morning. Happy New Year. Dominic Nyabuto omwalimu Dominic Nyabuto korwa chinse mocha kiombu amasago autaba nonde imeya omurobiri bwensakia goikera omwelio gati yabo kwa Elias K. Kiogoro tuned in Robert Onyancha korwa Bonyatacha Nyamiobo Catholic na Morugi Oyelirian Kemunto na mamo mwabo Mondesta Bitengo awatanga na otole present imeya omurobiri bwensakia Dennis Kemari awatanga good morning korwa kionduso tuko pamoja. Okay, na asense moyane ya Facebook na baigondo chinganere Zipora Nyaboke wataba good morning Dominic Nyabuto mwalimu Dominic korwa keumbwa masago base tune in mpaka tamati na bai Cornelius Kii korwa Kiogoro kataba tune in Robert Onyancha korwa Bonyatacha yuko amokwanire na baigondo chinganere Ruben Manyange autaba korwa gesure bo basi chache tune in mpaka omwaero abomorobe kind may you assist me with your programming okay ngoko bwato kera ture asijira bene nabo igonere Dennis Dominic Nyabuto na rauta korke umbi na era obwa nenali me yomorobe Evangelist Sauline Glorious autaba good morning following asante kegima Andro mwancho marego tumachi SMS chao enitonyala ochibwatoka ensenchera ya mene imeya Ndizi TV na bobwanso bomo Gusii omorobiro nensakia narige gokoronga kefa gatanda Messi wakirabia DORCAS and AMISI atakuru county 047 live and clear. Asante sana, good morning. Edwin Omwenka korwa chisa mchakajedo present. Kennedy Kisemba, good morning. Director bwa kirabia na kichisembo cha diaspora more agotanga bwa kire minto ensakia kwani abaligire bonsi emambia ya lero twabakwanire kwani aba ya Kennedy Kisemba ubasogeire omwanchumburigire nde onsi asole mambia bono Jared Oyunge koronya ngororo imeyomorobilio obwakire na boigo omorobwe ensakia tukondani JOSPHAT omwega password. Good morning chisemo cha thika orura ale matureti onere Jared neragotanga bwana kila moko make register na njete monyara ko mugonsie Christ konyuranga ngati ya mashabiki na ina bokonyara ko bokureri bagelio usanga karangari kyaga muna intu gwetera se mitandao na tole live na gwetera se namba ya SMS yere ase TV yago emambie bono DORCAS rit kurigoro etuleti
Yabagaka ime ya Gusii tete nga wono maeta maraba mangana ya achirare maberera ya enchera yoko ya keya noko genda no muroberi uria bwike Gusii kabisa agukare ikira abantu bakagosanire enchera nero bakagayanire Taligire tigaro gatanga ona magani naroro mubwenete moikirani tige gosori Naro chenga gali emboli chimboli chiganiri chiretwe Honorable Simba His Excellence Honorable Soro n'abagwatani bonse bakisiasa balia amaberera abuchire ono abagaka bakwanire bagaka bakwanire ono tori kwimoki ko bako igorota nga yaya urusu kona njini mbwatali iboli yara bera ile ukwanza umanye twagatanga yaya ukora kwanza ngabatebire umagucha kubulia mabuli badai maita mogaka gakwanire onye nasenko kwanire chimboli chiretwe kangwanso gakoro kabisa naro chimbabo igombaga neti chinkwano chiri chabete ase mucho Nairobi yes batete nga chibwenete bono chiretu chikwanire gose ncha mbuye yale koba konye chibekuga iga Gusii kwanza chiru ali nyakembene kabisa egetikeria se chuburaburu chiakorekana bagete nonyeke mwanze kino chikokore ai nyama Omwalimu Nyamira, good morning. Wakire, nakwane the serious sana. Gatanga wono. We need to go the African way. Nanda gateba kabisa nga. Tuisokomia yani utusokuombi ngake bengi akobe gusema goso taro chikanite gustabete. Ningo abantu baranyole chirana. Igombu yabakwane bakwanirane barusia makonyene kengwansukeri basibani abantu baba bacheno. Mbuya barusia ekechuni kiriaso mochandore bagorora abasabaiga gosaba na siasa baiga iri ensema kusko gochimoto mwanchomboli ile mambia bono na intuna boto gotwe karibo lielio ine ngwanchira nete amone ngwana iyo nyata ko biko bwato kwa amo na egeikaro kelia kiabagaka litkoligora sabata yotenga abara yaba nabo ere banyara ko bakoleta chimboli gwetera se enjira yoko oganyana amangana amamocha iyo nanche tindo cyo sembo bedorcas maite kinege ndo kiabiro la long and is koligerelia it is somehow biblical ikogera okurwe gwo weke nwanso ngwale ngoro kururitangane emboli go sengonde either way uli bwate uwezo yokorete ngondi I'm telling you mbaro bakaletire mpaka maruma asingencho yani kotege mano kwenyara kwabo kurende bono kwa cheturetire bakayate tanga bono tutegete chimboli nyara ko bachikoleto nande tali chongeli tali egosori namangana marito abana bamo baba bakuruwana abana bamo bakongusanana yes aseki mpakwana tamaye tana no bolito sana nanchengaranga enganeye amanepi abire nyara ko bagikugayano akabeko bolito bagatanga yaya ama mochanga yakorekanite Nairobi gose Gusii gaiga nkichinkwano chikoiru ina kibono na gikonyarekana DORCAS abangina mbale ngase turete AMISI neri bolinga sene kolingoria yes ngase ne okoro tukikemanga abangina tindo chumongina nayo mukwana DORCAS ngoli woro ruemboli emambia bona AMISI turete abagaka tari koboli kumaboli na gotenga igogo koranga batebire badai komekwenda yes nkolingoria ndotenga umongina narengo andakolenge magagari bado tindarora bagotangonyo mungena kubwate ni puti yago sekerengele kiago igogo kerwa iskoye tureti sawa sawa kwenda kwa nyuma batara isaransa osekerengele kiago getera ase members bali babwatani bali betureti kwenda kwa motebi yaye AMISI go cyo isaransa ase tureti ye kerengele kiane igoro yenganeye neke nuri gako genda tali kotanga yaya mungeno ne gantoma gosenyare be ontoma bona ayoko ke on wake bwatanga ne kiao okwire kerengeli keligaria bona boiko nyara kwabage gwikirana okay gender balance asetulete chake ino etureti abangina bana Gusii ndawade chake etureti abangina ari tuze tu abangina bayigwekana ume gwatabara yabasubati ase biro ase basiasa barabunga ibunga ibabiroro byabo bakwira umeta mana ari bakukani bakwanebe bakuberu barusi chinkoro chawe batanyale umeto tungoso katore mugaka nyambuchiga
amasikani yes tuli goikanga no maite na onyene gekoro ngaki tuli goikanga tato minogo kwa abukaro go to mama mo mironga mama ntaite gente gero teita igo boni ga bono te na kiamisi ga tu abasubati na kibono lende ngagitokora neire buya abasubati eturetie to ke abasubati asabasubati e constitution ya 2010 ne baitali bagaria bene kurende asabono etureti tigera kore mirimo yabo nibona mukubade constitution ye baito bosibole bokubolie birogo na bintu binde kurende guisaransa se turate ba tutete guisaransa sabagaka. What do you call gender balance kinki tutete topwe ababuata tuwe AMISI ne tutubwatira ni gutoba nantu abangina na ebirengera bitu yeah anyway kibirega nigona umukuri wikira bone gokoranga birengari bino mbiraganiwa ase egeikaro bunakeria igono chiga ki chiabene kichire ikirane munyarako umukuri umuburi gona DORCAS ikarangari kyongere kike kubwatakana namabere ya siasa ayagenda but for me I'm for the opinion chingwana chiria why should it happen in Nairobi abantu bachegaiga usigaiga baetanane kwanza bagende gari ase mate bingwaze binkora korekana bire nonye gari ase incident ya korekanete basi bya manyi ngari yes alright lakini rende kirokorigerio mu waziri bwechiseme nere machogu anere bono turatebe nero morai tubwate kurongura Gusii igaro mu gari sumo chu Nairobi aro sumo chu Nairobi arengi kakati kakati kwanza abwatira ni gwikiri arenga nere abana bakwira na chiskuru nine bagendrete kwira na nine bono okoranga akateba rende nere buya to kwanere angena obisi yane palenga barote Gusii kwenda Nairobi kati abali bali ko Gusii guchi Nairobi no yo mugutirumbuka gucha Kisii horoche nga yegurube yarengi mwa to get commission abagaka by the way gasi bakoye kora voluntarily tutegete nandenge kiombe bono kyubo tukigisaranzwa na commission ya jakire abantu bacha gusaba chi allowance gara baisaransira no aba bari korangari gonto bwate chi obisi chieturete yabagaka right igari no bwante benda baisaransigwe batebigwa AMISI mamo chao naya ainyarebe DORCAS naya sansora naga iga mukuruga iga moende gari mogendere kubakirishiri tari umugusii asobya nandi amanyi ngali miragata chimboli chiri basibibwe kabisa AMISI yes nyuma tutaragenda mote chimboli ni sano ne mona igwete choka asoyo mogosi kiro kosebos gagatiri sana mukara soya mo ejine chingusu ejine chingusu maite chiko sabwa coding na mamoja ne bibe wako no kero mondesi gole abarai yemerange goku yes abarai ituko Friday onye matu bakore bwango rende bakore bwango mambire ende chiro nerari nyansira ye chimboli ne chiomba ana babo siaro kagai nabo bakokonya abalimisa yes nabo bakokonya abalimi ne emboli engia kabisa iga you know eragere terieta mato eragere terieta mato iga kabisa yego cheiga ekurwe ke mwazo kwaranga kweli ni mboli talia machaya Madero elia se diría cara to bata specification y en aquí of course esta quiero como na kemo aquí oh no ahorita quiero go a plane no quiero ndabu ya vendabu plane entonces to boli nyambana to tenga na kyomoro beliore by the way is for the better yigesaku kyomogosii kabisa nchetindo chwe bonde bonse borora amna bagaka besokire nabagaka mba bwateri bagali nene dio koeneke ngige kogera arabara yikira bategete bono amasese ni abali ya barayaba umanya tabange no ba kabisa bako baikange AMISI mangari bantu mpali koruoro mambinga nseseni ari baleke tama ari bakwebo chingo bachiri cyaba yes ari bakunyorege koro kyo mu Gusii arengo yes bono etuleti yakwanire to yesike bono ige kwane ya rutiro ikerani konyorgo tayo emambia bono aosipi no kwene kiabuna amaberera ayexia sanyare ko bagakora by the way ntu achete kiagera ntu chete ko batoko bwate mono chinkwa na chiria oise kurigire ringa no emachibu ayeta nyare to ko bagakora rigo bene nga ibakorete guchi baada yeri tukoriri mambia na rochina nande ngana ya chite
no mo chief whip. Yes. Nere mo bunge o South Mugirango. Nande ga sogete ko tebe ngabono. Oyo ndenera soke. Na siasa. Anyway. Siasa ni mesa. Waziri Mkuu agatebanga good morning kwa Bwakire buya la JOSPHAT AMISI na DORCAS KEMUMA kurwa doa Katari Bernard Mukaya abaso imeyomoroberio na Waziri Mkuu live agotanga watching kuru chinse mechio Kerandi Dennis watching live kurwa chinse mochire chena kuru city Eric Osoro Kemburi Taro agoteba Niko Ndani emambia ya bono ngati yabanda bange Dolphin Mbora agoteba naranga mpia mono asenge ncho ya omoroberio yo makindu getuma kurwa Kisumu nigomba bwatete buyakege matais matinde good morning kurwa ase city area Nakuru ndiro ko semelinge mambia bono konyera ko boka go soime yomoroberio Paul Muragwa kuru chisemo cha South Mugirango Bwakire buyo moroke chika kibunechi ayene kenga abana banyera ko bago soy birasi matembaro rotari transition iliyo ka ya form 4 goja mato moroberio noro ikira nayo mwalimu monene ogwadimiti abana class 4 ose grade 4 naye kwa bwati moroberio iyo yakora squeeze nko yani serikali yabigete moroberio ilia yo ko register abana I think in online nonye DORCAS enemies rero ntake kurusia konganyo mwana one kuru school wale oche school ende ko ikambe ko bwa matoborobiye ne school ye napo igo banganchere ko bwatoka umwana yanyara ko bakwenda gwetera samangana ya masakara matenkale kwa kabikiro umwana igosometa mwintangani wiki akabero chi school fees yotakaneti kwende school ende etamu ende yakabere nande kwa mwire ya gatatu umwaka wa rotakaneti school fees none nande AMISI umoroberio yo igabale serikali yabigete te tuli gwanjira mwana nganye school wetani kabere yes no muyore asoko monitor abana kabisa na aigu aswiri abana ba grade 4 bachire grade 5 kwanya kubwatia umubaro yo kunya kuirana ngayure ngayuguchio genda guchia na aigu akonya na onye serikali kwa bwatu kanonye mubaro buno yo statistics echo ikero chiera na checho chia bisi che wizara na yako konyore wizara yanyara kwa baye kubwatia anene abana bange tubwate rates cha drop out asiche skuru kali secondary choka DORCAS chiskuru cyoboroso twarorera abana bange kubatakana maybe no kolemerwa otaikirania magani ase chisemi kwanyara ngo mwana okuro moyongora ngora kaikire class 6 onye no mumura uchako kwa na base ngo kwa na igo mubere nero kwanyora ngo chongoro kirobiga oranga nere na bakogenda juakari anyara ko bakorosie pesa yakira rituko nawiga abana mbale ba koruju skuru tali bonsire ne kone ndande tali wanje baenda bacho konya bibuli babo ebiashara umeto mwana likamanyire nga nabonko ne chinjugwe chiga nenche osonyora orosiri chibesi nyinge umeto mwana utago chikorengele kitabu moona yes tago chikorengele moona AMISI kagera na maitenga nebe satete nkiata agosto nchita agosokera gari ngende naoni Naira naka. Nacha nebese yani. Okay, dali tindi ko te ba abaiboli mba bwatira ni bana abigasi besha. Lakini ndende tigango to teme kwene kinga abana abiganto liko abikasi. Ebiashara. Yes. Ekiagera abana bankuna rabalebesa mba go chikunya ko soma ngo chimoto. Chika kibawo chaka kwemanya asini niga AMISI bamanyanga ebesa ne nero kiregento. Tokora mwana igirasi. Pona kiroje to batanga uraso bakore bwitu bakera rituko amangana yo ebiashara nene bali naboko ba expose lakini ende kwa guide yes kwa ba ko kwanyara kwa bagoko boko ba guide njera kwa batebi njera bwento ko bakoba matena rora bekinga diskuru cyase ko wane metinye bire megima ukamurutali duka toli kumubwatia ono wanchire besa nande kwanyara nga maybe wanchoke besa ono mo yo kwera na uchiskuru tari gutwara ekiagara rochenga kai mama nagendete tata nagendete asi biashara bako ekena arabo songo gaiga chinga kichusku cha siku na abana bake sana abana bake pakanke bolinga ngige kogera abana bake na bako ni gali town kabisa abana bake sana yani rende tari nchirangia kwenye yabitiriri kwa motoma gusanda ke kwa ruara mwekaransi mukwanire asencherere ngia tacha kona rere motenga kino nyago ko endaiga
tari nanja ne linte nyara lakini ayege ntote teboni gokore bekomo kyasa masomao Emambe abana mwanchomo ligerelie kerengari kya okirabu kengencho mono kegima chinga kitogende tamuno moro bwensakia ndo chichi asukire kegima DORCAS Wikiraga iga hatutege togende ase omoti moko omwenge kegima erinde to nyare koba to kuyarigania asense mohya kabere sora chikoba to koligerelia ali nyare koba ko oli bagari nene ase amagazeti emambia yabono ande onsi asole nyoranga no moro bwensakia gogochera kira lituko lya Jumatatu gogira lituko lya Ijumaa uchakira chinsa irega uchakira chinsa 10 na ibere chamambia wikira chinsa 3 chamambia mwanchwa omo ligere kwabeke tariki amana intwe iga ase studio no tokonyara koba to go chugo chutelia abera tata yanya tokobaga korekana nabo igo agenda tokobaga korekana ase obogemo bwitu bwakira lituko Okay mwanchwa leto koira na kurase omoti mokomoke dochukaenda kumukoligeria ya mulikira sensema ya magazeti ase bona botambe ngotware gazeti ya Daily Nation koka kwane ngotwara The Standard togendale toskale ngore na torasegeka ketari getambe Ndizi TV Ubwansu Gusii Ine omwanchi omoligereria no manyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitoboliti chitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twirule gokoretera omorobire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko unabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo togochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebiya byasoira ase chichiro cheito naboigo togochikutalera chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokoligereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora obonchereria bwabo naboigo na kibakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga ase enseito ya Kenya kira lituko ria Jumanne na Ijumaa nguchakire chinse nyicha mambia imeya Ndizi TV ense yobonchoreria. Today is a wonderful moment for those of us who are graduating from kindergarten to primary. Eliyo mwano abigati yabali abake baranyole gisemi chibirengo bigoro muiri skuru ya Porters Haven Premium School ne skuru yege Kristo ebwate play group goika grade 6 nkuru barindagira ase skuru yo abari mu bayisaine na boigo babwato bumanyi bwigoro ebirasi bibwate ribagari saine na boigo bare asago ikereka banyore mwisho wa lami Nyatieko Road na boigo rosagiaronde ensemo ya Nyanchwa gusoba Kiresimi Porters Haven Premium School asegati yaito ntubwata abantu bari no barema nabantabwa mbabwata magani yabo mbabwate byewa mbasomete naboigo mbatagitama baga asemeremo nakubwatisuwa asubugima bwakira lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkeriko sekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumurubiryo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo
turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amang'anonsi pi ari arengete abantu baito abari no bolema ayekwarorire bagotenga Kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima ime ya Ndizi TV. Negentekia konyori bintu byo gutumika aseduka na negentekia mono konyori duka buna Capital Lights and Electrical Limited ejeko nya chitaya chiwaya nebintu binde binge byo gutumika asistima nkoni abale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable, CCTV, full moon, floor lights, extensions, panel lights, 4-feet tubes and 2-feet tube kisockets na room heater chifa snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights na solar floodlights. Banyore imeyomo chokisi opposite DTB Bank angena Shell petrol station. Nepokuba kirisimi ase namba enotisano na ibire enotisano nemo inyesano neseto enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elyo bwekere abaligereria kurochi county sana na ibire echo kira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na ibire eyemo elyo togwekere gose otutalire ase chiabisi chito echo kira senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Nakumbuka siku ile nilipopelekwa shule, nililia kwa kelele. Lois Academy Kisii ejire milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yoburuso ibwata aborokia begiribuya ire asatoerero aborokiwa bagosomera nigo bobwete kigari chobosombi ase bali bakurware amache yugweshibya nabo igokonywa chinyomba cyakebara chinchenu kigima ribagarisa ine ryaborokiwa kokosoria negukinibye byabo mbabwate abarindi ase skuru yo nabo igonkurwa bali echayi ya sanne na lunch kubwate bali omurubyo CBC ayerera bwango onyorali bakasi skuru yo omwano abegati yabali abake bakonyora migiryo yibirengo bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makoli, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nabokuba kiresimi ase namba enoti isano na ibire marakabire isano na isato ibire ayemo gose enoti isano na ibire isato ibire ayeme noti. Lois Academy Kisii. Knowledge is power. Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikirundekerene negokorentera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonko bwogusi neji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Enyagetari ya Ram Hospital Kisii nige korwa bokoreri bobo bwenya ase ebirengo begoro
obokoreri bakorwa ngamona in and outpatient MCH clinic gose maternity na bagokora consultation, ultrasound, CT scan, X-ray, dialysis, occupational therapy na physiotherapy. Ngobwenya bare omuchando bwa maino, bwa maiso na boigo amangana yebirore. Okubarwa goke no kubarwa okonene. Boigomba bwate eduka ya mariogo. Ngurwa bare obokoreri bwa ambulance chinsa emeronke bere nanye. Wancha bare insurance chiko bwatia. NHIF, AON, Minute, Liason, APA, Madson, Britam, Trident na boigo area ya AAR. Na boko batarera asenyagatari abo ya Ram ange nekigambiro ya Kisii. Gose na bo wake simiwetrase namba 0725150744. Ram Hospital Kisii, health first and health always. Ndizi TV, obwansu bw'omugusi. Omurigireria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegi akorekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime kwikira bono ayabunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyokwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuri cheti cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisii ase namba enotisano na ibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Nyabeta kira ritu korie wiki kurwa Jumatatu wika Ijumaa chinsa ibere nenusu chiabotuko ime ya Ndizi TV Nyabeta esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka ime yomucho Kisii nige ukumanyebuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi technical vocational education na nursing council of Kenya nigo babwata mabaga asechikos chikobwatia diploma in nursing clinical nutrition and dietetics medical social work voigo nkwegeria bare theater technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council gusenek asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chokomenya nigo bare asenyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kya Kisii low cost mbabwatoro sagyaronde ange ne kanisa Deliverance Church ime yomo Kisii apply riba gabono ase bio
Box 81-40200 Kisii Gusii o Kisii miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gusii enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano na isano nemo Gusii enotisano na ibere isano na kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubarikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Miyamano mwanchu muri betasene Ndizi TV soko gendera ko banda intwege se twachagete mu rubiro bw'ENSAKIA goika boniga otenga bono tutito kugenda sekengese kende kya ensemo ya magazeti etunya ikorige naya ayayiga aire oborito asensemo ya magazeti asekeringa na mange aire oborito kolende ntochi konya chuteria asenchira ya bene ase gazeti ya ne ndochingane ya Daily Nation ase pechentangane ndochingana na amangiga gosina makega boigo amurikire aria iroborito korende asensemo ya ona aria gazeti ya The Standard page entangani kigima nigo ebwate ebicha ya umara ibwense William Ruto na boigo Omo Chief Justice Martha Koome chinga kibono bale ko baba wikirana ase omwega gose ase omo sagrekano onya toka korekana ase nyomba yobora ya State House rit kolegoro epeje ni go kwanera gotanga justice on trial as Ruto Koome meet ine ekene ngechiko bage kwene kigwa anene magayo komenera kwaye omurai bwa ebigambero Martha Koome na boigo omurai bwense William Ruto no mosangrekano nya tukaba korekana ritko ligoro ase enyomba yobora ya State House ase abango banya tukaba wikirana aso umuyigo yo lakini twaro chenga mparo basikire risiko na boigo mparo banya tukaba bakwali kwani wa bene gocha so mosangrekano yo. Okay, na nche sepeji ya nentanga na bondo chinga omugano no ro yoyo o igoro ya agi karo kya igoro egi kare kyalenge ase enyomba ya osamaga cha State House ase be secret egi karo kya kirite chinsa inye ne nusu chinsa inye amo ne nusu bono negi karo kya bwatente abarai kurase serikali ya Kenya Kwanza ase ndo chinga nere mono geri bunge nene we Moses Wetangula ikaneti ase egikarekyo ndo chenganere mo governor we county ya Kirinyaga ikaneti nabo igo ndo chenganere Chief Justice Martha Koome nabo igo mora ibwense negati ya bale bekiranete ase egikarekyo kyakora kantaswe omoche o Nairobi asamagacho State House ase bano kolengane gazeti gotenga nigo bakwandete igoro yamangana yobokurumi ayo aberega gotebe kananga nale ase ebigambiro negati yamangana alia babete bagukwanira kolende nigo bono egikarekyo kyakora kanete ase basikirite gose baringebuka ono numete kubatakana labda na aliwanya tukoba kubwatuka ukiase chinyomba cyoboraria bakwanirete bagatanga tuwakunira mange yaringete okwenekia amonjorolio asobuya bwa ekegambero nabo igo oboterenirwe serikali asobwamo pomoroche gati abali wikirantero mwaziri bubolendi bwaime kiture kindiki na negete aba egati aba waziri ndo shengamba ikiranete asense media erikorigereria kikyango gati maga ase egikarekyo serikali yenye tukobage kurwa chiranga nyara kobage ko peka kende ase ekiganja gya judiciary kwene kyabuna abana chibina 25 ba high court banyana koba bakuliko yokoranga egikareke na ukya watambaya ochiase ensame bigambero asense moyo bosiburi obo siburi bigambero nenga turachikoba tukurigirira torenga mbakwana tenga ne yura kero kende na kira chikoba kwene kigwa gochia ase ensame yebigambero maete onyore engana enene
engana enene neria nga yanyarite ko bekoreta chingwane chiamo gosege karekyo ngobatekana anene na chingwane chento ko bachikobato kwanere omora ibwense na bigo batari abatebire nga enseme kigambire nyale ko begotumeka bubi amone enseme kwamereria serikali gose azimio banyere ko bakobwaterana na kweneke buna banyere ko bagoterania meroberi ya butambe ya serikali yegerete ko bagekweneki wantwara sobwango iga omoroberi oria bokora maunchorori kegancha keria kia NHF bono nigo ekoti goseke gambero ekenya ko bagekwena no bosibore nga bono nabo serikali ko gendera goikira ni meroberi yo asore wizara iyo bachero bwegenyere ko bikubwatwa yatebere bono nigo to gochaka kigima emeremo eria yo ko sangiri birengere bya bakenya ko bwatakana nengane yo. Okay, ase gazeti ya Nation ICP Jakabere igemorekirete igoro y'umugano bwa umunyaroka oyo moyo bakagwitwa sinchira yoboro nabayigo yobututukane asebono abakagerwa babere abo barekorwa asense ya Nigeria nigo bono barachikugendera kotikara ase egesibo asamatuko ande 5 Kolengana na abatuki ba DCI nigo abanyanyimbo ba DCI nigo batenga nigo bono bagente ko boringori ase ba kwanete no mo kagerwa oyomo bono akaba igoro ya omoyo ogose ebyo mabiri babete bagotwara asogo ikirania ogoita komo subati oyuli ritawaini nigo atebete gosarwete mugana yatenga nigo agorete arinde kwerindira kolende kolengana na banyanya aba obisabo tukinigo bagotenga nigo bakagerete ngana byo batumegete kokora obogima bwa omosubati rita nigo boyigo tukibogendrete ase kwana kinga mukagerwa oria bagotenga main suspect obaire kakobe kwa byara asibono aba Nigeria abu babere barachigotigara ase ensemo yermande go ikabono obotuki bwagende gose bwakore na go ikiraniwa asama tuko abamentru amatukande 5 eri abanyabo bisabo bobotuki banyari wikirani obotuki bwabona igo asepeji ya 3 nigo emorekirete igoro yo mwalimu oyomo oyo okora egasi yo bwalimu mugaso nabo igo ebotuko erogende okora egasi yoborendi osebo watchman sekaranga gosir ogweto mamisi DORCAS ogweto mamisi igaga tebanga ikira kwalete skuru nego sekera ara kwalete university nige nyolete kabwate amadeni amange nabo igotale kwenya gasi anyote jale kunyara kumwakana bone kagera akaligi egasi yende erinde osangere liga gose no kora amadeni madeni na mabe amisi abarento gotebanya serikali ke bwata madeni ka ninje DORCAS bono na gukora era amigo ona bagendrete Fabian Kiria kaburu bono na bagendrete okora egasi yaya asa bagendrete okora bo watchman chinsa chabo tuko waenda bwesibi wake kya busubiyiga aina gali mutu osomya abana asenchire abuye kabisa abantu bono na bagende gwetuma asenchire esiye ikira bugwetuma abugwetuma kabisa mayete to ikaransa iga anyole metero ryo kwa ego gwasomera bako nga help lazima nyira watu wabwaka nebango ya 1.5 yenyombo kwa gachiro mocho Nairobi mochi emechi osongo nyancho alright ase gazeti the Standard page ntagani bwone kwanelete igoro ya abaibori abange abo bale ne chitangutangu ko bwatakana na machibu ya class kalikia grade 6 grade 7 aria anyara ko baga korwa asomoro buri OCBC kepse asabate bena gikiraboni gambara anyara ko bakonyora amachibu ayo nabo igobono nigo bale chitangutangu bakumetinga abana babona kibanya ko bagokora ase amatemu aya sepeje yo nabo konyora amange asepeji ya 3 na konere igoro yo moroberio oyibwe chisemya sendo chebicha yo mwaziri we chisemi ezekire machokubo igo eroka inego se bwateranirie
amona oroboti urwa senchira yobo ikere no kubatakanere kubatetenga machibu ayo arenge asoke omotenyo yo gikechireka chitariki 15 nonye nabo huikira boni ni gabana bo ba ekerasi gosomuro buri ba CBC banyara ko bakwirana ase skuru na kogendera ne chisemi chiabo nonya nabo amachibu abo ataranyara ko bagagosoka machibu asokera machibu ayo bado ntoganyete ko bantararaga korariwa bene ntumetinga nabora nyore merubiro CBC to bwati korari bene kwa machibu ayo maite matemwari garenge national exam kabisa na matemwa manene igo tigarari wa senchira yo banene onye karenga matemwa manene na national exam ya beira misi asese moya ne kiombe kia national Kenya National Examination Council no matemwa yo anya toka korwa sama bokabo bobempororo umanyita machibu ya bana nabara mpaka niko babako manyanga ki na kitu yes na kibakorete no mwibulyo ya manyana ki umwana wane yes na nya toka baga kora matemu amanene ase class ikyo nkiye kora machibu darachira ninga naba ibo usena obara no boli ngoli bagenderete kubata kana nabda pamanya gose koibera nkwarenga na bintu bindi ameta amatemu yage bako konye bako nya gukora yandi bakubikira ni ono ndo chinga yire chinga kisana yes yire chinga kisana bakoro cha matemo aria akirasi 10 kabera asokire ande bali batangante gukora ono linde bwene tara maene amatemo ayo akegera biboli nko biboli balenga yo mwana na berete na banko muire grades ekige ga 5 na kabiri ngajya berete mambie bono ayonga tiali ya nyale ko bakwewa oborito asama gazeti mambie bono nasense moya ne ya nation ndo chenga page yakane nigo bono emuri kirete ngoro yo murai wense Dr. William Ruto na kumira na nomo na chebi na omonene nere mathakome igati ya baraibande korwa ase ensemo yebunge nene ebunga mone ebunge nene amona ndo chenga paka nonya opio wandai na ikiranite ase ensemo iyo okay negati ya baraibande nonya awaiguru oyore boigomo COG gose council chairman ero monene moteneri ase kyombekere kya bagavana na ikiranite ase ensemo iyo ya ensemo ya Nairobi aliase amagacho as State House na bayigonere Deputy Chief Justice Philomena Mwilu na igeranete Attorney General na Justin Muturi na igeranete asense meyo nere ndo chenga Moses Wetangula na igeranete asense mo eyo na bayigonere Solicitor General na igeranete asense meyo ase bakwanete emerobiro ngakibarachi kwena kibakore babwa matobia egati ya kigambiro amo ne serikali ase boigo engana yobukurume ya etweri bakwanete igoro yengana yobukurume na boigo korikereria amagana yemerobiri eri abeire kegotenni obokoreri obuya ase ebigambiro ase bono batetenga mbachi kwena kinga abekire ebigambiro yani babekire emiro yokone kinga obokorari ase bigambiro wabire bogoikirana nabo igo ase bakwanta mangana affordable housing nabo igo ko obonya bwe amari gose ebintu biri bya serikali 11 para status negati ebintu binde babete bagokwanira ase egeikaro ekyo ase bono nere just mother chief justice mother Koome atebetenga ni gobono wose atenga na bawanchira nga obokurumi imbore ase ebigambiro kurende agatebanga tali wanchirana atali wanchirana enchira omora yobwense awa approach wose akukwane nganiyo wose agokora was enchira kindanye beke enchira watoka enchira watoke nganiyo matomora ibensigara kwana bange bakaranga no kogosereria na gekoranga techingwa ne chichebene janzo ko chikurangirwa kabisa go ndori no gosemere ngambanya to ba gusonsorana amange na maberaria nyari ko bakoroka nororo kurende buna intwe no go isaransa no kurigire ine uchakera rero mambiende chinkwa na chiranyara ko bachikurwa se omonwa bwa baraya bo banyara ko bakogikiria obokoreri bwekegambero nchire chicho monchu murigire emambie bono chinga kitokera to ko batokwana na libagalire na kurigire nyari ko bakwana no ali
baga ase amagazeti mambia yerero omuraibu omubwazimio ase page ya kabere gatatu no egendere ko begukwane rugago ase taro ya bene gochia ase chi county chia rogongo rwa coast ritkoligoro ngachagete omurubrio bene bukweri kia gochia ase kia makeria gia ODM ya ase page yo ni gegende ko begukwanera emerobiri ekyo ama ekekia ODM kenyere ko bagi kobeka ase boigoraila Odinga anyare ko bago tukuterare engananga ogwatanekana nkororo ase abaraibazi migatebire nigo banyane ko bakobagana ase nchire boikera no kwenekia buna banyale ko bakoraria na boigo gwakera ekoko obo mubwazimio ase chinsemo nengana boigo nyane ko bagi kwena no okoboko nagatia barai abanyate ko bagwikera na senseme yegatia bo secretary general boikia magia ODM Edwin Sifuna boigo nigo Raila Odinga sepeje yo agenda to ko kogikiria chinkwana echo chinyane to ko chigo kolekana ase nyomba yobura ya state house kupatikana nere ni awatanga chinkwana echo na bucherenge chikorekane isko ye nyomba eyo yobura ya state house gekogera watetanga nonye bari kurigyo mubogani oyo mubanyara ko bakomerana lakini okogenda kuria go cha state house yomanyete obobamboro buguchi bwagochera tu naturally omatekero kwenda komera omonto DORCAS buoye nekiro labdo ko momero hoteli ngotwaroreri bagageteria bene gwatanga bona njira bonkwagi out my case lakini gwachire boye bono gali nabo akobenga kigimaiga yanyarekane bindo nyale ko bawo korekane AMISI AMISI amangana yo gotumeka chibesa na chitugwa tokatemba gokyane mato ngono mubogani bikatwali konywe chai abatali nywe chai to compromise manyete chine chiro department ibere cha serikali kire chindi tokagima na boigo nigo chabwatana techi chinsemo chiri chinde ibere yes ya nero ya executive yes na the judiciary yes na boigo neri ya legislature yes bono ise ko rigereria ase obwamo for me I was nge batalgo jera bomas nere manyire nganere koleta bantam no na mine bomas ngonetera bantam yes bomas before ne what history abukare yes lakini bone gama tukagwango iga ya leta bantam ko batakana bacholi amachibyo bacholi amatara rete gugari akaba senjero bororo no boitongo me I didn't see any problem ego chingwana chako wirugari bomas of Kenya for me okay no chinga sepe amato nyora kofia na chingwana chino chale kukwanerwa so bomas of Kenya about history ne bwate yo kogayana yo gotumeka buna enseme bikaro yo koleta mabakenya mana ye chichaye mete Are you sure na state house igaria chae teruro abantu banyote cha of course chae jari kurwa se kurwa ne budget ye kurende ne ya bae no bikaro bune bimbiri as budget igoras na bona bate hotel umete okalente bali bakuringa sawa tolente chae eri ke koni wege kombe isiri wala na bali kunyoro ne turungi onyoro manyete na onyoro botindoro rwa bwato kubwango iga ne kiombe kia public service commission giatanga abakoli mireme mbeo mbara sema charia pale mpaka magacharia state house kabisa bono kangu siga kanga anga 480 something chimenye 53 na bana na kikunyarikana kwenye omete AMISI eboli naki ekere to kuigunga bakoli miremo bembeo imiye county ya Kisii mbaroro twagi kiria twatebanga ya siasa bono igunga kina kiaro kuigwekere ngambara so enyomberi yoburai igonga kioro chi ngakyogo kigamba JOSPHAT AMISI nora se payroll yo mokoli meremo na barabo tiganeri na aro state house gali bakole head count kabisa lakini umete odanga bali bosi ipi bale chirusa inchu bali maternity leave inchu aye lituke just chinsa chinke igatungo ira na mulese mutimo koino toza tu head count JOSPHAT AMISI ngayale akona natara ikirana sawa ilitelia be kwex DORCAS KEMUMA Oscar Uchiga job mangi akona nataracha tomwa jira kaibere isatoiga Joshua utanga yale otomera apology sawa JOSPHAT AMISI mire mukio kwa state house Jankora buzaga iga chenga wiki wajire merebo
Omanya ekong nyoli by the way. Isukuligiria ase orogongo rwa Afrika ya mocha. Omo nyagusiro murai ulengo murai bwense ya Tanzania. Yo nyara kwa baga gusira bwango iga. No monyore? John Pombe Magufuli. Yes. Mate meroberia y'inchira ko yakora. Igari ba ukorana no muntu gari umataga ikiraso munyakonda tara kole mirimo yobwaga cyo murangari go chaga iga yes twale negatinga no kole mirimo ye tugakwa matukarenga gwalieteira wiki ye mubono ichini chi wiki bere turachakana nyogo chaka nore tayari gukora ustori tayari ingi gya osinyire otenga eruoti aringa ebisero bya kuruga iga ono genda tigatoriga umuntu mungao iya sana wanda sobo korali onyene chinya gitari ogikire kigima mate eline nchera yoko bokiye chi department ya serikali nyara kwa choko lemera abantu bachanga mabakora igasi yabo ne bwenerete abantu mbago chaka ba banyana abanyakonda bage kebira gitabiri bagenda baenda bachukubwate konda ngao omutinyo mugima no koreta chi machine ase ground wiki ngima no koreta chi machine rero leta excavator mambioreta umuchanga mambiendoreta na mambiendoreta kwanyoranga yabera kongu kigima imambie bono umwanchu murigereri begeta seni Ndizi TV. Good morning litkoria lero no turege kwendeka ntokenta ko kusanga amonaye omoroberio obwensa litkoria Jumanne toikire 3rd floor ya January DORCAS yole bantenga AMISI January bwate chiflo inye tubwate 1st floor e weekend tangani 2nd floor ya kabere 3rd floor ya gatatu abigo 4th floor wiki ya kane wono nigo tore ase wiki ya gatatu igere 3rd floor umutenyi nange ole nyarako kwera nyora boigo morobuli bwensa nigo gochera kira lituko ya Jumatatu goikira lituko ya Ijumaa gochakira chinsa 10 na ibere chia mambia goikira chinsa 7 chabono mambio mwancho morigele kira lituko ntubwate abagani aao tukwarigania sekerenga yo kwendeka abanyarako bago tosemia abagani baito abo bwate obumanyi aao kati abongo kwanera tore chisemi twakwanera amangana aringita magendero na siasa nekikera kira lituko ya Jumanne botambe niko tugutwara mugani oyo kwana igoro ya obochenu yes ikamenya tumenya biyake asense mu obochenu oikato yani twerende batenga ekerole buya mubiro oli buya ubuno bunda igomete bona abantu kumanya ngabo obunda nekirole buya meteno twale nibo twale chibesa chabo chonspi konye mubiro oto igweti buya toko tumeka nibo yawo buya toko twara morembe wono tuchukutwara moyeni to iranyane kutotebya obosemia anena sindwari ya kanza yes Elizabeth Nyabicha kabisa mangana renge to mangana rengete oroiboro yeah reproductive health kabisa yengejo sana ya Kisii the county coordinator oikira samaga joigeta seni Ndizi TV right ari tayari kabisa kubwatu kwa bosemia igo mwanchu muri bano tubasa wosuka ikira to kwa reproductive to kwanera igoro ya basibate boka osana basacha aya mete paka basacha mbana igona basacha baiseranse babu ati umurobe kabisa abasacha ngo kine barabana banyaruka babante koligeria babwata abamwa abanyaruka yes babwata barugi babo babante koligeria kabisa batwaro umanyi nali metekero mwana gocha kotenga tata metenyi bwete igana kwa manyana kiogokora alright sembe bono toskare togenda romwanchu murigeria usanga tore amo na omugani itema mbi ya lero Elizabeth Nyabicha uyora chikobago kwanera mange igoro ya maigerio hayo arengete oroiboro ayo twanyara ko to kuligera ngati yaria nalete ko ba ko ligaria bena se amagazeti emambi ya lero chinga kina bwate gazeti ya The Standard na bwate gazeti ya The Nation na bo kwenyore gazeti yo edunyali kwesomera amange na manga amonikire anendo cha sepeji ya gatano na gato nigobane monekere tenga kyabanta abange pamanyete bare ne chi stress ya sensemo ya chibesa abatenga ati financial distress robot rwanya to ko baro kubwato kwane kya infrastructure yeah I know tag batenga bange by the way I think no ko manage one of this finance day nere na intutorete at least mondo bwato bomanyi igoro yo bosemia kabisa abantu batige ko utwari birengererie pinki ko wada shiringi 10 isaneka na chirecho
Lakini umete nabo isanekana kira kinayo kirwata magani ari iguru. Amagani umete sometimes a matter of time. Bono gaki ikomi kwanyoriri tukuria rero DORCAS. Nawe yarenge nga ubegete target yemia kwanyorire ikomi. What do you do? Nkoibo gochi? Tokoiba? Eremia. Mampite ko banga yarenge rero. Watereri to gutwara magania manga etania okonyora gwitu gwakira rituko. Aino mwato wachinga kichirira icio mata banta bange bagukwa guchime bagatanga nabasacha. Basacha mbali gukwano mete mechando yabo. Ko ikanyomba mukungu antebinga wiki ye koruya chagata Jumapili nesuguma yoka to kuri mugoroba. Yani musacha kiuri. To gonjori nonye meno. Kwanza uchikomenyera ndiga ukuyigumara kwa baba. Kurwa. Ubwatira niri. Mukungu bwe chaye uligere musacha kurwetu kimbaka uko gorotanga. Nanyorete. Anyway, those kind of talk and I'm going to do some of the Kegima. Dokwera na tunyara kwa toko sanga amono mugeni ite mambia yabone kerengeri kia uri yagurira ngencho Kegima gwetara se mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital gwetara YouTube Ndizi TV News na gwetara se website yetu ya www.ndizitv.net na gwetara se namba SMS 0792192834 einere namba mwanchu muri ko bwatoke kerengeri kia ubo seriboli ryao etunyagusanga ase obwamo tubasasuka tubatikogendale enero Ndizi TV obwansu bwo Gusii. Ndizi TV obwansu bwo Gusii. Oburimi nobonda n'umurubyo bw'wesemya nakwimanya iguru y'oburimi bwekerero. Asa abalimi bonsi imeyaliro balya Gusii nabeire ngo batebya nga oburimi nobonda naboigo oburimi nesiro nabeire ngo gotalya imeyaliro balya Gusii tumera n'abalimi au asto gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokurwa ase ebimeri au gati ebimeri ebyone kawa echae gati ebinde bingeri imanye oburimi bwa mugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete